pauvreté n'est point prétexte à ravager son propre sanctuaire. Même dans l'indigence la plus crue, préserve ce sol qui t'a vu naître et te taire. Car qui profane son temple n'a plus d'asile où porter son âme nue. Et l'homme qui brise son foyer n'engendre que ruine et désespoir absolu. Yeah. Au cœur des cités grises où l'aube peine à percer le voile de plomb, où la fortune se dérobe comme un mirage dans le désert de nos fronts. Certains courbés sous le joug d'une existence qui les mine et les ronge, s'en prennent aux murs qui les abritent. D'un geste aveugle et sans songe, ils jettent les ordures, brisent les vitres, profanent l'espace commun, comme si la misère était licence à l'anarchie des cœurs et des mains, oubliant que ce microcosme se creusait de nos pas et de nos peines, le seul miroir fidèle où se reflète encore notre dignité sereine. La pauvreté n'engendre pas forcément la barbarie consentie, elle révèle au contraire la noblesse ou la bassesse de l'esprit. Dans l'adversité la plus impitoyable, la plus âpre, la plus nue, le sage entretient son jardin même quand les ronces y prolifèrent. Donna c'est cru, car détruire son lieu de vie, c'est trahir l'héritage séculaire. C'est renier la terre qui nous a portés, frêle et pourtant millénaire. Évoque les ancêtres qui dans les steppes arides ou les cités antiques ont préservé leur foyer malgré la famine et les guerres fratricides. Les pharaons d'Égypte dressant leurs pyramides face aux crues du Nil, les stoïciens de Rome impassibles devant la pénurie et l'exil. Les sages de Babylone, les penseurs d'Athènes aux murailles érodées qui dans la disette ont élevé des temples à la résilience sacrée. Pourquoi donc en ces temps modernes d'abondance relative et trompeuse laisserions-nous notre cité devenir proie des vandales anonymes et rageuses? La pauvreté est un voile, non un permis de tout réduire en cendres. Elle teste la trempe de l'âme, sa capacité à s'élever et à se défendre. Entretient les espaces verts, repeint les façades ternies d'un geste pieux, organise des veillées où la parole remplace la fureur et le chaos. Car la communauté se forge dans ses actes d'humanité unie et discrète, et non dans la spirale infernale de la négligence qui tout défait. Observe les ruines antiques, témoins muets de nos erreurs passées, où l'abandon succède à la gloire et le chaos à l'harmonie embrasée. L'homme est son propre fossoyeur quand il cède à la colère amassée, préfère la destruction facile à la lente reconstruction infinie et patiente. Alors frères et sœurs des périphéries oubliées du monde et du regard, relevez la tête face à l'adversité, armez-vous de volonté et de phare. Ne laissez pas la pauvreté dicter le sort de votre univers intime, mais érigez des cathédrales de l'esprit dans cette indifférence ultime. Transforme le béton froid en oasis par un effort prométhéen. Cultive la beauté là où la fatalité avait semé le désespoir ancien. Car la vraie richesse ne réside pas dans les coffres des puissants illusoires, mais dans le cœur qui refuse de courber les chines devant les tourments noirs. Héritage que l'on lègue à la génération qui nous succède et nous attend, est un foyer préservé, symbole vivant de notre humanité triomphante et grande. La pauvreté n'est point prétexte à ravager son propre sanctuaire. Même dans l'indigence la plus crue, préserve ce sol qui t'a vu naître et te taire. Car qui profane son temple n'a plus d'asile où porter son âme nue. Et l'homme qui brise son foyer n'engendre que ruine et désespoir absolu. Fin.